mes gins. Alors, ben, j'vas ichi vous raconter eune histoire, ben, de min tiot fiu. I a Valentin, enfin, ch'est pas min tiot fiu à mi, ch'est l'tiot fiu de Chantal. Mais tout comme ch'étot min tiot fiu à mi. Alors, i a Valentin. Valentin, ben, quand il étot p'tiot, enfin, il est pas si grand que cha, hein. Actuellement, il a 14 ans, cha va. Et ch'est pas un vieux, hein. Donc, mais quand il étot pus jonne, ben, il allot à l'école. Et pis, ben, quand il a commencé à aller à l'école, au mois d'octobre, il est arrivé, au mois de septembre, octobre, et il a commencé à apprendre à rire, à lire. À rire, il rit toudis, hein. I a pas de problème. Mais à lire, il a appris à lire, i avot 5 ans, et donc il va à l'école, et pis, ben, septembre, i s'passe, octobre, novembre, et novembre, on va l'voir, et i s'adresse à mamie, hein, sa mamie, ch'est sa maminette. Alors, maminette, maminette, je vais te dire quelque chose. Je sais lire. Oh, ben c'est bien ça, min tiot fiu, que tu sais lire. Ouais. Ben, maintenant, j'ai plus besoin d'aller à l'école, maintenant je sais lire.